Destur var mıdır? Gelesin Samsa Çavuş. Eline but getirirsin, yüzüne sirke satarsın. Bize gönül mü koyarsın Samsa Çavuş? Sirke satmak yoldaş satmaktan evladır. Neydi o tavrın öyle? Elinle dur, ağzınla gelme dedin. Ne oldu? Zoruna mı gitti? Yardım ettin, vazifen bitti. Başka bir vazifen olsaydı Osman Bey söylerdi. Konur. Misafir geldin, misafir kalasın. Yoksa bütün yutarım seni. Ben avluktaki hayvanlara benzemem. Bir bakmışsın, ciğerin sökülmüş. Ruhun çekilmiş yerde de belenirsin. Destur! Ne edersiniz siz? Ne edersiniz? İndirin kılıçlarınızı. İndirin! Oy! Hele şunlara bak hele. Hele şunlara bakın hele. Yüreğinize şeytan oturmuş sizin. Evlatlar, dağdan ayrılsa ova, dağ kavuşsa sıra dağ olur. Osman Bey diriliş ateşi yakalım der, siz nefsinize yenilirsiniz. Evlatlar, siz Osman'ıma yoldaş olacaksınız. O sebeptendir ki evvela kardeş olmanız icap eder. Şimdi helalleşip kucaklaşın. Kucaklaşın ki kardeşliğiniz dillere destan olsun. Kucaklaşın ki hainler kahrolsun. Hakkını helal edesin. Sen de. Öyle değil. Bu yetmez. Evlatlar, Peygamberimiz Aleyhisselatu vesselam ne demiş? Gerçek pehlivan öfkelendiği vakit nefsine hakim olabilendir demiş. Şimdi erenler gibi ellerinizi öpün bakalım. Öpün ki bir daha nefsiniz sizi esir almasın. Haydi bakalım. Az kaldı nefsimiz sırtımızı yere verirdi. Vesile oldun yiğidim. Var olasın. Hakkını helal et. Sen de Samsa Çavuş. Sen de.